Kua whakaae Te Papa Atawhai ki te tuku whakaaetanga motuhake ki Ikiiki Aotearoa me Kiwi Rail kia patu kekeno rātou i Kaikoura kia pai ai tā rātou whakatikatika i te huarahi nama tahi ki Kaikoura. Inā tūpono mate he kekeno i a rātou, i a rātou e mahi ana i tā rātou mahi, kāre e taea rātou te hāmene e wai ake rānei. Kua whakaae hoki Te Papa Atawhai kia nekehia, kia whara rānei he kēkeno mēnā e whakahōtaitai ana taua kēkeno rā i ngā maiorotanga. Hei tā Ikiiki Aotearoa me Kiwi Rail, tērā pea ka raru ētahi kekeno i tā rātou mahi, engari ka aro nui, ka ngana nui rātou kia kaua e whara, e mate rānei tētahi kekeno kotahi māna. These are the biggest construction jobs probably done in New Zealand since the Clyde Dam. It's right in a coastal zone. There's an awful lot of blasting and, and rock removal. We're giving New Zealand Transport Authority permission to herd seals out of the way, and in the unlikely event that one or two seals may get killed, we're not going to prosecute them. Kei te tautoko ngā iwi mana whenua i te wairua o te whakaaetanga nei, ka mutu ina tūpono mate he kekeno, ka āta tiakina ngā tūpāpaku i raro i ngā tikanga Māori.